Ji̱ Yop ciök kä 2. Ɣɔ̱ɔ̱n ji̱ Yop in rɛwdɛ. Kɛ cäŋ mi dɔ̱ŋ cu gaat Kuɔth rɔ nyɔk kɛ ben nhiam Kuɔth Nhial. Cu gua̱n jiääni ben bä bɛ nhiam Kuɔth. Kä cu Kuoth Nhial gua̱n jiääni thiec i̱, Kä bi̱i̱ nikä? Kä cu gua̱n jiääni jɛ loc i̱, Ba ja̱lä rɛy ɣɔaa, wiɛlä rɔ thi̱n. Kä cu Kuoth Nhial jɛ jiök i̱, Ji̱n ŋäci ja̱ŋdä ni Yop? Kɛ ɣöö thilɛ ram mi päär kɛ jɛ rɛy ɣɔaa, thilɛ jɛ bɛl kä ɛ gua̱n cuŋni mi lo̱th Kuoth kä lo̱w jiä. Jɛn ŋotɛ thɛkädɛ. Cäŋɛ ni mɔ ci ɣä jakä da̱kä jɛ mɔ ni baaŋ. Kä cuɛ Kuoth Nhial loc i̱, La raan ti diaal päl kɛ ɣöö bɛ tëk. Min ni jɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r puɔ̱nydɛ mi cɛ ji̱ bi kuëth. Kä cu Kuoth Nhial jɛ jiök i̱, Jɛn ɔ cä la̱th tetkä dumɔ, duundɛ ɣöö cu jɛ näk. Ɛn jɛn cu gua̱n jiääni jiɛɛn nhiam Kuɔth Nhial. Kä cuɛ ji̱ Yop wä moc kɛ juey gupä, a känä jɛ pa̱a̱tni ciöönikɛ, cu mäni wi̱cdɛ. Kä cu ji̱ Yop rɔ moc kɛ tha̱a̱ŋ liɛɛr mi la jɔɔnyɛ puɔ̱nydɛ. Kä cuɛ wä cieŋ ni rɛy ŋɛthä. Kä cu ciekdɛ jɛ jiök i̱, Ji̱n ŋotdi ni thekädu? Ɛŋu ci Kuoth kueth ɔ bi cu li̱w? Kä cuɛ ciekdɛ loc i̱, Ji̱ ruaci nikɛ ruac ciëk mi dɔa̱a̱r. Ɛ banɛ ku nhɔk ni gɔɔy kä Kuoth Nhial kärɔa, kä canɛ jiääk bi nhɔk kɛ kui̱ kä ti̱ti̱ diaal ken ji̱ Yop duer la̱t kɛ tin latdɛ. Cuɔ̱p mäthni ji̱ Yop da̱ŋ diɔ̱k. Kä mëë ci mäthni ji̱ Yop da̱ŋ diɔ̱k jiääk diaal tëë ci tuɔɔk kä jɛ liŋ, cukɛ ben gua̱thnikiɛn tin cieŋ kä thi̱n. Ili-pat raan Tɛman, kɛ Bil-dad raan Cuwa, kɛ Dhɔ-par raan Naama, cu kɛnɛ mat ɛn ɣöö bikɛ ben kä ji̱ Yop, ba ben luäk kɛ pa̱a̱r, kä ba ben bum. Kä mëë cikɛ jɛ nɛn anan, kenkɛ jɛ ŋic, kä cukɛ wiɛɛ kɛ jɔw mi di̱i̱t. Kä cukɛ bieynikiɛn rɛ̈t, kä cukɛ ŋɛth kiɛth nhial wuɔ̱thnikiɛn. Kä cukɛ nyuur piny kɛɛl kɛ jɛ kɛ ni̱n bärɔw. Kä cuɛ thil ram mi cu ruac kɛ jɛ, kɛ ɣöö cikɛ cuɔ̱cdɛ nɛn di̱t ɛlɔ̱ŋ.